Viral di media sosial, seorang pengendara dibuat penasaran dengan tulisan di mobil depannya yang berbunyi klakson kalau mau kejutan. Tanpa ragu, ia pun mencoba membunyikan klakson beberapa kali. Tak lama kemudian, mobil di depannya benar-benar menepi. Hal tak terduga pun terjadi, seorang wanita turun dari mobil tersebut sambil membawa beberapa minuman. Ternyata, itu adalah kejutan yang diberikan kepada pengendara yang membunyikan klakson.